Լորանս Պերիգո, Շվեյցարիայից, որի ֆիլմը երկու հոգիների միջև բավական հետաքրքիր ֆիլմ է, եթե տեսել եք, կարծում եմ, որ ցուցադրել ենք մեր մամուլի համար, եւ մեր հայրենակից Արտո Հեղլիվանյանը Ֆրանսիայից, որի չափազանց հետաքրքիր վի ինչպես Վերնոյ ֆիլմը նույնպես կարծեմ տեսել եք, այնպես որ ես միանգամից խոսքը տամ Լորանսին, հետո Արտոյին եւ հետո անցնենք ձեր հարցերին։ Արտուր կարող ես թարգմանել։ Here is Laurence Périgot. Elle est une réalisatrice suisse. D'origine française. Bah, elle est d'origine française. Et j'habite en Suisse. Et elle habite en Suisse. Ah, Laurence Périgot, ինչպես արդեն պարուսամության ասեց, ֆրանսիացի է ծնունդով, բայց ապրում է Շվեյցարիայում։ Նրա ֆիլմն է երկու հոգիների, սպիրիտների հոգիների միջև, որը բավականին հետաքրքիր ֆիլմ է։ Արտոն։ Laurence, please. About you, about your film. Wow. And then Okay. So j'y vais en anglais? Oui. In English. Okay. If anyone needs translation into Romanian, please tell us. So my name is Laurence Périgot. As we said, I'm French, living in Switzerland, and I'm here to present my first feature film, Between Two Spirits, called Entre il et elle, in French. It is... Okay. Yes, translation. Arkadaşlar nekasına bir film olur. Yes, mikrofonu. Yes, Că nu dansez nu se cu orice Okay. So this is Laurence Périgot-ը, որը որ եկել այստեղ ներկայացնելու իր ֆիլմը, որը կոչվում է Երկու հոգիների միջև, եւ նաեւ այրավանում տվեց, որը կոչվում է նաեւ թևերը, Donc, tu peux faire l'anglais? Oui, français. Français. Alors, j'ai étudié l'anthropologie visuelle et la sociologie et l'étude des migrations en Suisse, à Neuchâtel. Ինքը սովորել է անթրոպոլոգիան, վիզուալ անթրոպոլոգիան եւ սոցիոլոգիան եւ ուսումնասիրել է նաեւ étude de migration. Ներգաղթի խնդիրներով նաեւ ուսում. Et de manière générale, je suis intéressée par ce qui me semble exotique, donc ce que je ne comprends pas. Et quand je rencontre une autre vision du monde, je suis curieuse d'essayer de comprendre le monde à travers cette autre paire de lunettes. Ouais. Ինքը իր ֆիլմի միջոցով փորձում է ճանաչել այն իրականությունը եւ այն տեսական աշխարհը այլ աշխարհների հետ կապված, որտեղ որ այլ ակնոցների միջոցով է կարողանում կապվել արտաքին աշխարհի հետ։ Une autre chose qui caractérise mon travail, j'aime donner la parole aux gens qui l'ont rarement. Ես ինչն է ինձ համար կարևոր տալ մարդկանց խոսքի հնարավորություն, որոնք որ շատ հազվադեպ ունեն դրա հնարավորությունը։ Et j'aime trouver des personnages qui sortent des stéréotypes. Ես սիրում եմ գտնել այնպիսի պերսոնաժներ, որոնք դուրս են գալիս ստերեոտիպներից, քարացած կարծրատիպներից։ J'ai eu beaucoup de chance dans l'histoire qui m'a mené à réaliser ce film. Ես ունեմ մի հետաքրքիր պատմություն, որը ինձ բերել է նկարելու այս ֆիլմը։ Pendant mes études, j'ai appris que selon les cultures, on pouvait appréhender la question du genre ou du sexe de manière différente. Il existe des cultures où il y a plus de deux catégories, hommes et femmes.
Ես իմ ուսման ընթացքում հասկացել եմ, որ տարբեր կուլտուրաների միջև սեռական, այսինքն գենդերի տարբերությունները լինում են տարբեր հատկությունների միջև, այսինքն կարելի է տարբերակել երկրներ, որտեղ որ տղամարդու եւ կնոջ հարաբերակցությունները բավականին տարբեր են եւ կինը այդտեղ դժվար տարբեր է։ Et du coup, je faisais des recherches sur ces sujets du genre quand j'ai rencontré un ami de mon père qui m'a demandé ce que je faisais et du coup, je lui ai raconté que je faisais des recherches sur la question du genre. Երբ հանդիպեցի հայրիկիս ընկերոջը եւ նա շատ հետաքրքրված էր, ես նրա հետ կիսվեցի իմ մոտորումները, թե ինչ եմ պատրաստվում նկարանեմ, ու դա հենց արդեն գեն ժանրը սերի հարցներ։ Et il s'est confié à moi. Il s'agit d'un professeur de management de haute école. Management. Ես իրեն ներկայացրեցի ամբողջ պրոյեկտը, ինքը շատ հետաքրքրված էր դրանով, ինքը զբաղվում էր մենեջմենտով, dans les entreprises. Il était professeur dans une business school. Ինքը պրոֆեսոր էր բիզնես դպրոցում։ Et il m'a confié un secret et il m'a dit qu'il prenait des hormones et que 15 jours après, il allait partir pour changer de sexe à Bangkok. Եվ ինքը ասեց, որ ինքը որոշել է իր սերը փոխել եւ մի քանի օր հետո պատրաստում էր մեկնել Բանգկոկ եւ փոխել իր սերը։ Սեքսը։ Donc, pour être clair, c'est un homme qui est devenu une femme. Donc, son sexe. Այսինքն ինքը դառնում է մի մարդ, որ դառնում է կին, առանց իր առաջվա սեքսի։ Et le visage a été transformé pour féminiser l'apparence. Եվ ինքը փոխակերպել է նաև իր կերպարանքը դեմքի, այսինքն դիմագծել է, որպեսզի ստանար արդեն ավելի ֆանատիկ տեսք։ Et du coup, en 15 jours, j'ai juste eu le temps de trouver une caméra, de convaincre l'université où j'étudiais d'accepter ce projet comme projet de master, et je leur ai même demandé de l'argent pour qu'ils m'aident à partir en Thaïlande. Եվ ես անմիջապես դիմեցի մեր այն համալսարանը, որտեղ որ սովորել եմ կամերայի համար, եւ անգամ դիմեցի գումարի համար, որպես իրենք ինձ օգնեին, եւ դրանից հետո մեկնեցինք արդեն Թայլանդ։ Ça m'arrangeait pour des questions de papier, je pouvais rester en Suisse en tant qu'étudiante, et ça m'arrangeait comme ça, je pouvais avoir le matériel. Et mon contrat avec l'université, je leur ai dit que j'essaierais de faire sortir le film de l'université, ce qui serait une forme de promotion pour cette nouvelle matière d'anthropologie visuelle dont je faisais partie de la première promotion. Եվ համագործակցությունը համալսարանի հետ այնպեսին էր, որ այս ֆիլմը պետք է դուրս գար արդեն համատեղ համալսարանի հետ եւ նրանց գովազդ դասված այսպես կարելի ասել, որ համալսարանը օգտվում էր ու դրա փոխարեն ստանում էր, որ համա արտադրություն էր դուրս գալիս հենց համալսարանի հետ։ Ինքը ուսանող է մագիստրատուրայի եւ սա իր մագիստրատուրայի պրոջեկտն է։ Donc ils m'ont payé le billet d'avion, ils m'ont prêté le matériel et suite à la production du film, ils ont pu faire de la pub et profiter de l'expérience. Դրանից հետո իրանք գնացին իմ ինքնաթիռի տոմսը, ես մեկնեցի Թայլանդ, տվեցին իմ բոլոր մատերիալները ու դրանից հետո իրանք արդեն կարող են իրենց գովազդային արշավը սկսել այս ամեն ինչի։ Donc j'ai filmé Chris, qui est devenu Christa, pendant 1 an. Ce qui m'intéressait, c'était le changement biologique, la question du changement du corps et des hormones, la question administrative, comment on change de sexe, et surtout, ce qui m'intéressait, c'était la question sociale, comment incorporer une manière d'être qui est celle d'une femme quand on n'a pas été socialisé comme une femme. Եվ ինձ համար կարևոր է հասկանալ այս ամեն ինչի մեջ, թե ինչպես կարող ենք մենք այս փոխակերպումը ներկայացնել եւ նաեւ այն ադմինիստրատիվ աշխատանքները կատարել, որտեղ մենք կարողանանք հասկանալ, թե այս տրանսֆորմացիան ինչ ձևով կարելի է կատարել, այսինքն նկարել եւ ներկայացնել անստատեսին։ Et voilà. C'est tout. Si vous avez des questions, Ամենն է, եթե դուք հարցեր ունեք, խնդրեմ։ Դա իրական պատմություն է, թե հնարով է։ Est-ce que c'est réel? Oui, c'est un document. Ես սկզբից ասեցի, որ ինքը հանդիպեց իր պապայի ընկերոջը, որ ասեց, որ ինքը գրում է սեքսը փոխելու, ինքն դրանից արդեն իդեա եկավ իր մոտ արդեն, եւ այստեղ ասեց, որ այս ամենի նաեւ սոցիալական խնդիր ունի, երբ որ հասարակության մեջ մարդ չի ծնվում այնպեսին ինչպեսին որ կա, եւ խնդիրը առաջանում այդ ամեն ինչ արդեն փոխակերպելու եւ ներկայացնելու սոցիալական տեսակետից նաեւ։ Խնդրեմ, ձեր հարցերը։ Հարցեր։
Je peux juste rajouter quelque chose sur la question du réel. Quand donc Chris m'a raconté cette histoire, et dans l'après-midi où il m'a raconté cette histoire, je me suis dit, sujet, je veux filmer ça. J'ai proposé à Chris de filmer son histoire, et il a été très enthousiaste, parce qu'il s'est dit, super, ça va être un film qui va raconter enfin la success story. Երբ որ ինքը Քրիսին հետ խոսեց եւ Քրիսին առաջարկեց նկարանելու այս ֆիլմը, Քրիսը շատ ոգևորված էր եւ ինքը շատ ուրախ էր, որ այս ֆիլմը փոխակերպման, այսինքն այս փոխակերպման process-ը նաեւ կներկայացվի ու մարդիկ կհասկանան թե ինչ կերպով է այդ ամենը կատարվում։ Et je lui ai tout de suite dit, il ne s'agit pas d'un film de commande, je veux filmer les beaux côtés de l'histoire et aussi les difficultés, les doutes, les souffrances. Et si son but c'était de convaincre les gens, je lui ai dit qu'à mon avis, on convainquait plus les gens quand on montre un être humain auquel on peut tout le monde peut s'identifier. Et il s'est dit, c'est vrai, je suis d'accord avec toi, je suis d'accord de montrer mes souffrances. Եվ Քրիսի հետ խոսում էր, ինքը հասկացավ, Քրիսին ասել, որ ինքը ուզում է ներկայացնել այս ամբողջ պատմության գեղեցիկ կողմերը, դժվար process-ները, այս ընթացքները, որ ինքը ունենալու է այս ամենի մեջ, ու Քրիսի համար կարևոր է, այսինքն իրենց համար կարևորել են, որ ներկայացում են մարդիակը, այսինքն մարդը, որ արդեն իր էությամբ կարողանում է հասկանալ եւ այսինքն գտնել հանդիսատեսը կարողանում է գտնել ինքն իրեն այս ամենի մեջ։ Alors, j'ai une question. Comment sont ces impressions, les impressions de Christa? Les impressions de Christa. Որոնք են Քրիստայի տպավորությունները։ Faut venir voir le film. Christa est une personne qui est assez positive et surtout qui est drôle. Քրիստան մի կերպար է, որը շատ դրական է եւ երբեմն նաեւ ծիծաղելի։ Donc elle arrive à parler de ses difficultés, souvent derrière un masque d'humour. Շատ հաճախ կարողանում է ինքը ներկայացնել իր դժվարությունները առանց սամասկ ու անմասկ։ Un masque. Elle porte une elle porte un masque. Alors, mais c'est-à-dire c'est une image, c'est une métaphore. Ok, օգտագործելով դիմակ, որի միջոցով կարող են ներկայացնել իր տպավորությունները։ Donc mon enjeu, c'était d'arriver à casser le masque. Et aujourd'hui, je ne sais pas dans quelle mesure j'ai réussi à le casser. C'est à vous de pouvoir l'estimer. Եվ նրա խնդիրն է կոտրելու այդ մասկան, որպեսզի կարողանանք ավելի հասկանալի այսինքն հասանելի դարձնել։ Maintenant, si la question concerne l'impression de Christa par rapport au film, elle évidemment, elle l'a vu, ça a été la première spectatrice du film, et dans un premier temps, elle était gênée. On dit souvent que les personnes transsexuelles sont comme des adolescents. Ils doivent se trouver dans leur nouveau genre, comme un adolescent se trouve en tant qu'homme ou femme. Et il y a un moment dans cette transition où la transsexuelle ou le transsexuel est gêné par rapport à sa transition. Comme un adolescent à 17 ans est gêné par rapport à son image qu'il renvoyait à 13 ans. Քրիսի պատմությունը նկարանելուց հետո Իդան առաջին մարդն էր, որ դիտեց այս ֆիլմը։ Qui c'est Ida? Pardon? Ida, Christa, le personnage de mon film. Christa, որ տեսավ այս ֆիլմը, ինքը զարմացած է ինչ-որ միտեղ նաև շոկի եկավ, որ արդեն փորձում էր հասկանալ, թե այս ամեն ինչ է տրանսսեքսուալ փոփոխությունները վերմեր նրան, այսինքն հավզուկայարվում էր նրան միջև, ինչպես դեռահասը իրեն գտնում է կնոջ կողքին առաջին իր փորձերի ընթացքում։ Moi, alors, j'ai filmé, tourné, posé des questions, monté, produit, j'ai fait le film seul, et du coup j'avais besoin de temps. Et le temps qu'il m'a fallu pour avoir la distance, c'est le temps qu'il a fallu à Christa pour sortir de l'étape adolescente. Et du coup, quand elle a vu le film la première fois, elle était gênée par rapport à certaines scènes. On a laissé poser, et quelques mois après,
elle avait passé les caps et elle disait ok, c'est dur à voir, je suis pas fière de ça, mais c'est mon histoire et c'est bien que tu l'aies filmé et c'est bien que tu le racontes. Քրիստիան չէ գդարար չափած, այսինքն ադոլեսանտ դեռ ժամանակ են սկսել ֆիլմ նկարահանումները, հասկացան, որ Քրիստիան ինքը արդեն վատ իրավիճակում է հայտնվում, այսինքն իր համար ծանր է ամեն ինչը տեսնել։ Սպասում են որոշ ժամանակ 2-3 ամիս մինչև որ Քրիստիան կգար արդեն նորմալ հոգեբանական վիճակի ու դրանից հետո Քրիստիան ինքը իրեն գալիս առաջարկում է, որպեսզի շարունակի նկարահանումները։ Մի հարց, տեսնելուց հետո այդ ամենը միգուցե ինչ-որ փոշմանել էր հերոսը, եղել էր այս փոշմանելու պատվը։ Je crois que je peux répondre à ça parce que tu as déjà répondu, je peux préciser, si tu veux. Mais c'est quoi la question? La question c'est, est-ce qu'il était gêné quand il a vu, est-ce qu'il voulait arrêter les tournages? Non, il a jamais... Alors, je peux peut-être rajouter quelque chose. Ouais, vas-y. Krista, c'est quelqu'un qui, son époque, était un hippie. Dans le sens où c'est quelqu'un qui a vécu dans des hippies communes, etc. Elle avait une notion de la pudeur qui était minime. Et elle m'a dit, je t'ai dit, ok pour filmer, tu peux tout filmer. Pour être clair, j'aurais pu aller voir et filmer quel était le résultat de l'opération. C'est moi qui ai décidé de ne pas le faire. Parce que j'avais atteint mes propres limites. Mais jamais Krista ne m'a posé aucune limite. Այս ամենի մեջ կարևոր է որ Քրիստիան որևէ լիմիտներ չի դրել, այսինքն սահմաններ չի դրել, ինքն է միշտ որոշել սահմաններ ու Քրիստիան երբևէ չի հրաժարվել, ուղղակի եղել են իր մոտ բարդ շրջաններ, որոնք իրանց ստիպված են եղել դադարեցնել նկարահանումները։ Լավ։ Խոսքը մի րոպե հետո հարցերը կտակ, խոսքը փոխանցենք Արտոյին, նրան մենք լսենք, հետո նոր արդեն նորից կանցնենք հարցերը։ Խնդրեմ։ Շնորհակալություն։ Français, Կարող եք ֆրանսերեն այլ, եթե դժվարանում եք։ Չէ, ոչ չէ դժվարանում։ Որ կամ ուզում եք այրեն խոսեմ։ Այդ պրոբլեմ չէ, որովհետև իմ կոլեգս, իմ régisseur François et française, et en Suisse, je peux parler en français pour le Merci. Bien, bonjour d'abord, et ce que je présente ici au Festival de Golden Abricot, c'est sur la vie c'est une encyclopédie de Henri Verneuil, V comme Verneuil. Pour faire ce film, j'ai regardé un peu partout pour pas faire un remake ou copier-coller. J'aime pas faire ça, les copier-coller, je refais. Ես այստեղ ներկայացնում եմ ձեզ մի ֆիլմ Henri Verneuil կյանքի մասին։ Ես հետաքրքրված էի գտնելու ամենտեղ ինչ-որ նյութեր, հանկարծ չլիներ այնպես, որ ես կատարում եմ կրկնօրինակում։ Et j'ai eu un coup de chance, un coup de peau, si ça vous traduire un coup de peau, un coup de chance que d'abord je suis correspondant de la télévision de la première chaîne publique Remec en Arménie. Et առաջին բանը որ ես արեցի, որ իմ համար կարևոր էր, առաջին TV-ի հետ, la chaîne le premier. Oui. Այսինքն առաջին հեռուստաընկերության հետ էր համագործակցում եւ այնտեղ նյութերը ուսումնասիրում։ Et à l'époque, Ardak Erikian, j'ai travaillé avec Ardak Erikian, journaliste. Ardak Erikian, journaliste de première chaîne. Et à la télévision d'Arménie, il devait commémorer le 90e anniversaire d'Henri Verneuil. Il m'a téléphoné et l'ambassade d'Arménie en France a contacté Omar Sharif. Եվ սրա հետ կապված Հայաստանի դեսպանը Ֆրանսիայում կապվել է Օմար Շարիֆի հետ։ Il m'a téléphoné, nous sommes allés au Phuket, au Champs-Élysées. J'ai jamais au Phuket, c'est le plus grand restaurant-hôtel de riches en France. Ah oui. Phuket. C'est avec qui que vous êtes allé là? Avec Ardak. Ardak était un Parisien шикарный ресторан. Omar Sharif logé là, c'est sa maison. Omar Sharif Alors, on a commencé le tournage, ça devait être sur Henri Verneuil. Mais
Il y avait tellement de questions, de sujets, parce qu'à l'époque, il y avait une loi française qui devait passer contre les burqas dans les lieux publics. Alors lui, il est égyptien. Il y avait beaucoup de sujets. Beaucoup. Sur les burqas, sur l'islamisme, sur les chrétiens. Enfin, ça a duré 1 heure. Et il nous a jamais dit non, j'arrête et puis je m'en vais, je vais me reposer. Non, et c'était un homme très sympathique. Et on a commencé le sujet sur comment il a connu Henri Verneuil, les Arméniens. Եվ ունաշարժի տեսնելուց հետո հասկանում եմ, որ իսլամիզմը եւ նրա նման ուղղությունները այնքան հետաքրքիր են, որ իրենք կարող են սկսել նաեւ նկարել Օմար Շարիֆի մասին, թե ինչպես են ճանաչել Henri Verneuil-ը։ Et lui, comme il est né au Caire, en Égypte, il a connu toute la communauté arménienne. Et il nous disait, quand j'étais petit, je regardais, il y avait un cinéma féminin, il est dans mon film, ces passages-là, le cinéma féminin dans les années après la guerre, des films de Verneuil, c'est dans les années 50, parce que Verneuil a commencé en 52 à tourner le film. Et c'est comme ça que le dialogue avec Omar Sharif, il est parti sur Verneuil. Եվ ինքը պատմում էր, որ ինքը երբ որ ապրում էր Եգիպտոսում, կար կանանց համար նախատեսված կինոթատրոն։ Le nom cinéma féminin, c'est ça. Կանանց կինո, որտեղ որ ինքը արդեն դիտել էր Henri Verneuil filmi 50-ական թվականներին։ Et puis voilà, l'interview est terminée. Nous avons fait un news 2 minutes 30 sur 1 heure de tournage, avec des images de Maïdik, etc. Ça a été vite fait. Et nous avons envoyé, et puis les news, ils ont montré 4 fois dans la journée. Et c'est tout. Et cette bobine, il est resté dans mon tiroir. Եվ այդտեղ ռեստորանում երբ գնացել ենք 30 րոպե ինտերվյու հարցազրույց արեցինք ու դրանից հետո սկսեցին մեկ ժամ նկարահանումներ արեցին ու դրանից հետո սկսեցին ինտերվյու արեցին ու սկսեցին արդեն նկարահանումները 2 րոպե մոնտաժ արեցինք ու վայրեցինք մեկ հայլուր ու անցկացրեցինք։ Եվ ժաբավենը la bobine մնաց տարածս։ Երբ ասում եմ հետո սկսա բրբդել site computer, j'ai commencé à... je sais, j'arrive pas à traduire tout, quoi. Oui. Pardonnez-moi, là. J'ai commencé à regarder un peu sur Verneuil, il n'y avait rien. Mais je dois dire, mon maître, il y avait 3 personnes que sont mon maître. Un, c'est Mamoulian. 2 Parajanov, Péléchian et Péléchian. Je connais très bien Péléchian. C'est une parenthèse. Verneuil, ce n'est pas un cinéma d'auteur. Verneuil est un cinéaste des sujets très intelligents, des sujets chocs, intelligents et qui peut amener beaucoup de monde dans les salles de cinéma. Voilà, c'est ce personnage. Verneuil filmերը մարդու տանում են ցնցումի, ինտելեկտուալ նոր հարթակի վրա եւ դա է որ մարդկանց տանում է կինոթատրոն։ Par contre, je travaille aujourd'hui avec Robert Guédickian. Toujours, d'ailleurs, je suis venu au Golden Abricot avec le voyage en Arménie pour présenter avec Robert Guédickian, Ariane Astaride, etc. Ça s'est passé très bien, j'étais invité avec lui. Alors, c'est ce que je veux dire, ne sont pas les 2 réalisateurs. L'un, il fait 800 000 d'entrées dans l'année, l'autre, il fait 4 millions avec La Vache et le Prisonnier. Voilà la différence. Est-ce que vous pourriez traduire ça? Oui, Meg Guédickian, secrétaire Boutayroz, Hazar Roki, Françayon, Slatmer, Martegalis, Paitz, Batsou Touvagan Verneuil, Yerek Svaime, 4 millions de Martegalis. La Vache et le Prisonnier. Govy Deli. Accepté. Verneuil,
բոլոր ընթացքին 91 միլիոն հանդիսատես եղած է 38 ֆիլմի մեջ, 91 միլիոն։ Դեդիկյանը իհարկե նոր, չեմ ուզում այդ պահպանել, սյուժեից դուրս ենք գնում, բայց ուզում եմ ասել, թե ինչ մարդեր բերել։ Je continue. Alors, j'ai commencé à... Je suis archiviste et documentaire. C'est pour ça que Péléchamp, pour moi, c'est un maître de cinéma, c'est pas Valbe Benziama. Je suis archiviste et chez moi, j'ai plusieurs milliers d'archives. Ես արխիվներ եմ հետազոտում եւ դոկումենտալ, այսինքն վավերագրականի ուղղությամբ եմ։ Mais j'ai 15 films à ma possession officielle, mais j'en ai une vingtaine ou une trentaine qui c'est des commandes que je regarde même pas. Ces commandes-là, tu sais très bien comment ça se passe les commandes pour mettre un peu de beurre dans les épinards. Ես ունեմ 15 ֆիլմ, որոնք որ իմն են, այսինքն մնացածն էլ եղել են պատվերներ, որոնք անգամ չեմ ուզում տեսնել։ Այսինքն իմ ամենաշան շատ կարևոր է դոկումենտալ։ Est-ce une filmeres պատվերով չեմ անում։ Je fais pas mes films avec des commandes. Je rentre ça. Ça c'est exclu. Et je suis d'accord avec Ինքը սարսափում է պատվերով գործեր անելու։ Et j'ai sorti et pour faire un film documentaire archive comme ça, j'ai mis 1 an et demi. Ես անդրեն վերնոյի, ես դա ակնասեցի։ À la fin de mon film, il y avait Karabakh et Bakou. Dans les années 91, il y avait ce problème d'altercation et de guerre entre les Arméniens et les Azéris. Et un jour, il se trouve Verneuil dans un magnifique devant l'ambassade d'Union soviétique, boulevard Lannes, il y avait des milliers de personnes, dizaines de milliers de personnes, et je vois arriver Verneuil. J'avais une petite caméra, vous connaissez les petites anciennes caméras de rien du tout, j'étais tout seul. Il arrive Verneuil, il y avait des ministres, des députés, Karabakh, contre chose, etc. Il monte sur la tribune. Soviétique. Avant, il n'y avait pas il monte sur le podium et il commence à parler de Garry Kasparov. Garry Kasparov. Et champion du monde de l'époque de jeux échecs. Il sort le journal Le Monde dans sa poche, comme ça. Le Monde journal. Et il lit, il me dit, j'ai connu Kasparov dans un restaurant, nous avons parlé avec Kasparov, il lit le journal Le Monde, que Kasparov est né à Bakou, toute sa famille est à Bakou, il aime l'Azerbaïdjan, Bakou, mais il arrive à un niveau qu'il était obligé d'amener un avion par précipitation, par je ne sais pas comment, il met toute sa famille dans l'avion et il part à Moscou, il se sort de Bakou, il part à Moscou. Et ça, c'était important. Et là, politiquement, je ne savais pas Verneuil, il allait à tel niveau où il lançait la balle un peu plus haut pour monter sur le podium. Il n'avait pas commencé Maïlik. Il n'avait pas commencé Maïlik encore. Անիվերնոյին քաղաքական հարթակի վրա ես չէի ճանաչում, բայց ինքը դեռ արի Մայրիկ ֆիլմը չէր նկարել։ Et j'ai mis cette séquence à la fin de mon film, je termine pas avec ça évidemment, à la fin il dure 3 minutes, 4 minutes d'intervention, mais c'était une intervention très importante. Surtout devant l'ambassade soviétique. Où le KGB regardait avec des longues jumelles. Mais j'arrive pas à traduire. Ուզում ասեմ, թե այդ ժամանակը շատ դժվար էր, որովհետև սովետական տեսփանատուն արջերն էր իրեն միտինգը,
Եվ KGB-ն էսենց նստած էր ու հերաթիռով լավ երևում էր։ Ու այս հարթակի վրա գտնվելու տեսարանը ինքը իր վերջի